Anao io Sava pro, manolotra ao anao. Zegny e tanjay magnano tsiavy e efa anao efa voalohany liste nagnatarigny invitation tiky e efa hitanao any voaresty e mankasitraka amin'ny tanjay amy tsiavy e azatara e ie tsy nagnadigna avagna andre hoavy mandalo e yo merci e ie izy ty couple Patrice Patrice saraiky zafady hely boka zegny koa ny ino ty moa vola invitation na fety sambatra anareo inga e nahazo invitation sambatra anareo fotoagna zay sambatra iaky hitanao hoe saloa aminazy ty izy ty ma ino mampiasa kamera tavagna valavo zany ato ino ma valavo inga sérieux ko zegny zavatra de valavo ato ino valavo na ino ambony valavo gny mandriky nitsakaraka loko to zy valavony allo zegny valavo ny kotoa za iny tegna izy ty za hitondra valavo planaka za mitondra valavo lerany andeha hoaniko amin'ny fety io ampinaniko valavo antsika izy valavo antsika avy amizay izy 5 minutes ka tsy maty valavo za fo mihina karaha ndraiky zegny iya enao katetiko ina namono amy fetifety ma ama famindasa sakosy be volavo za agnampianao tsakaraka valavo tadava valavo misy valavo maventy volavo sisy lalina ya marigny manomboka zao koa fa magnatao fety ndasa valavo voilà ok basy ay zay fitavanao za ia ok ka tsy valavo za tsy amonjy amy fety ty marigny e za ka tsy valavo c'est possible. Vita! En couleur, là!